Enw ydi David Richards, dwi'n gweithio yn yr adran chwaraeon a gwasanaethau cyhoeddus. Alun Gyfronydd Hughes, darlithydd rhan amser gwasanaethau cyhoeddus yn Coleg Llandillo. Tudur Morris, dwi'n gweithio yn Coleg Llandillo Rhos a dwi'n gweithio fel darlithydd chwaraeon a cyffordd hyfryd. Rodri Davies dwi'n enw fi a dwi'n gweithio yn yr adran chwaraeon fel man Llandrillo. Hyfforddiant i fi fy hun ac hyder. Cyfeirio fi yn at wannol wefannau, mae hwnna'n ofnadwy handi. A'r ffordd o weu yr iaith i fewn i'r dalithoedd dwi wedi baratoi'n barod a rei fyddai'n baratoi'n y dyfodol. Yn ystod y cwrs bach yma, dwi wedi dysgu lot ar gyfer ynglyn â sut i trefnu wersi a'r pwyslais mi ddylai roi mewn i pryd dwi'n cyflwyno myfyrwyr newydd. Byddai'n defnyddio adnoddau mewn gwersi yn sicr wrth ffordd o gochwyn gwersi bore da a jyst cael bach mwy o pob arall yn gwneud yr un peth. Wel, dwi'n teimlo'n gryf, dweud y gwir, o ran gweithredu'n y dyfodol bod o'n mynd i cyfle a di rhoi y math o ymwybyddiaeth i mi fethu gweu yr iaith yn fwy effeithiol i fewn i'r unedau dwi'n baratoi a'r unedau dwi'n gyflwyno i'r myfyrwyr.